Lungdam ei. Banga Pu Khual mah thusiam in ah, banga zing vaihawmna tawh maw, note mai-ah cing lo mah te lei thungen khuan ngah ka hih manin lungdam mahmah hi gen nuam ing. Ina, dena Pu Khual in kimeiset in ci ina, i naite bangte tawh bangmah kigen man nawn kei ina, tun tawm khat ka minte lian siam mawk maw. Hi tua, bangte na theih na deuh tuate ka Facebook ah Paul Muang hi pah maw. Tua zong ina, ka Facebook tung ka page tung na lut leute, bangte innkuan tawh kisai maw. Tamzaw gen ning, lai hong zong na sim na bu leh na lut leute lai tampipi zong na na te ning ci zong maw, masa in gen nuam ing. Ina tu tunga tunia ka gen nop tu na hi leh, a masa ina ei Tapidaw nuntakna sungah mi tampi in lungdamna thu pen i bulphuh maw, i gim hi ina, i tup hi ina, lungdamna thu pen kitangko ngeingai ina, ahi hanga i innsung kuaman kivei kha lo e. Tua hi takteh hih i innsung vei ding pen i Topa Jesu mahmah in zong limtaka hong na vaikhak masa hi. Sawltak Lai Siangtho sung i et tak cianga i Topa Jesu in Jerusalem pana kipat dinga, lungdamna thu tangko ding pen Jerusalem pana kipat dinga a nungzuite na na vaikhak masa maw. Tua pen ei Khristian nuntakna sungah i innsung mahmah pana i Khristian hihna limtaka i limci sak photphot ding maw, i namtui sak photphot ding, tua pen nakpi taka kitangsam hi ci pen masa in gen nuam hang. Ina, tuni ka kigin in ahih leh no lakah pasal na tawm mawk uh cin ah, i thugen ding la pasal lam pian hi ve hi na, thukawng hei ci ding ia. Thukawng hei ci ziau ni na, bang ci le i kigin loh khat gen mai ni maw. Hang ina en thu khat i gengen pen, pasalte i kipuahphat nading limtaka i gen sawm hanga no hi lakah pasal na tawm na i ciam khat hi na hi maw. Tua hi na, bangbang zong numeite i kipuahphat ding i bulphuh kik zaw in mate, i bangte i thungen lai ni. Paunak sung i et takte, Paunak lian 13 a nunung pen i et tak cianga, numei hoih in suang manpha sangin manpha zaw a maw. Ahi hangin numei hoih ngah ding pen hamsa hi ci. Lai a na kigelh pen limtaka bangci dia sun le zana ngaihsunsun kai ve. Tua in bang phawksak hiam cih leh hih numei i cih pen Piancil Lai Siangtho sung i et tak ciangin numei in singgah a nek khit ciangin Pasian in bang hanga no singgah ne un ci masa lo. Pasal in singgah nek khit tak ciang Pasian hehna hong kipan hi na. Tua Pasian hehna hanga samsiatna hong tung hi na. Tua samsiatna tawh kizui in numei pen naupai nat, mate naupai gimna tawh Pasian in na samsia maw. Pasal pen na kho ulmal lei-ah khat tak khat a tak masiah ankam khat, lei-ah tak khat a tak teh ankam khat ne pan ding cih zah dongah Pasian in a bangte mihingte hong samsia maw. Ahi hanga tua numei tungah kammal Topa in na na gen kik a, naupai in gim mahmah ding maw. Nau suak gimna suak ding, ahi hang na pasal ukna nuai-ah na om ding hi ci-a Pasian in numei pen kam na vaikhak ahi ve. Ahi hang tu hun takte hih pasal ukna nuai-ah numei om ding i cih pen pasal tampi takin zangkhial leh numei tampi tak zong paikhial. Timote laikhakna sungah Sawltak Paul in bang na gen hiam cih leh, numei khat in pasal khat tungah aana nei-a thu a neih ding ka phal kei hi ci maw. Ahi hang hih bang i gen tak ciangin mi tampi in numei pen simmawhna in nei hi. Pasal tampi in numei pen zawhthawhna in zang hi. Gongtatna in zang hi. Ahi hang Lai Siangtho i sim loh mana tua bang teng i et ziau takte numei pen i zawh thawbawl ngawp kha hi. Lai Siangtho in pen numei in pasal tungah ukna aana nei lo ding, pasal tungah bangci dia kam, bangci kam kidawm lo, kam kidawm ding maw, bangci dia pau kheh lo ding, pasal i ukna nuai kiniamkhiat taka om ding hong cihna a hang pen Korin laikhakna sungah sawltak Paul mah a gelh in bang hiam cih leh, pasal Khrist, numei i lutang pen pasal na ci ahi ve. Tua i lutang hihna pen tu laitaka i Khristian nuntakna sungah mi tampi takin i zatkhelh, i zatkhelhna tuni kikum nuam hang. Bang hanga i lutang hihna pasalte in zangkhial hiam cih leh, Jesu in a lutang hihna pen aman kiphatsakna in hong nei lo hi, khatna maw. Nihna, aman pen mi khempeuh hotkhiatna in hong zang hi. Thumna, itna hong lak hi. A neu, a neu penpen dinmun ah hong kiniamkhiat in mi khempeuh hotkhiat theih nading, mi khempeuh nuntak tawntungna ngah kik theih nadinga a lutang hihna pen a niam thei penpen ah hong kiniamkhiat hi. Tuni ei pasalte in i zite pen i khut, bangci, i zite pen eima ukna nuai-ah om hi cih tawh i zawh thawh bawl khak a, i simmawh khak pen Lai Siangtho in na deih het lo hi. Efesa a lian 6na sungah ahi zong, Kolose a lian 3na sung khawngah i et tak cianga numei hehpih ding Lai Siangtho na na gen hi maw. Bang hang hiam cih leh hih zah taka Lai Siangtho numei pen na hehpih un, na it un, amau tungah na gongtat kha kei un hong cihna pen i Topa Jesu a na kawk na hi nginge hi ve. I Topa Jesu in ama i power, ama i thuneihna pen aman aana a hong zang lo in ah, a niam penpen a kipampaih mite domsangna le nuntak tawntungna ngah theih nadingah aman a lutang hihna hong zang. Tua takte inn sungah innkuan lutang pasalte i hih manin innkuan hoih nading, i innkuan kilem nading, i nupa kal kilem nading, i tate hoih nading pa khat i hih leh i vaipuak pen lian mahmah maw. Tua khit takte inn sungah pa khat i hih leh a niam pen, a neu pen dinmun bangah i kiniamkhiat theih ding. Mi tampi in a gen takte inn sung hoih lohna pen numei bekbek kimawhciat hi. Paunak Lai Siangtho sung bel i et tak ciangin numei hoih in inn sung kisia khat bawl hoih a, numei hoih lo khat in inn sung kisia, inn sung hoih kim lai khat siasak hi ci-in kigelh maw. Kigelh. Tua a kigelhna siksan ding hi leng bel i gen ding tam mah. A hiangah a tunglamah i simto kik tak ciangin numei hoih ding, numei hoih ngah ding hamsa hi na ci ngiat maw. Tua mah ei pasalte numei hoih ngah ding pen hamsa, tua hamsa ahih manin ei pasalte numei khat pen eima i bangci dia i puah ding, eima i zun ding, eima i i bawl phat kul ahih lam i phawk ding kitangsam ei ve. Pasian in numei lutang pasal ci aana hong piak pen numei khat pen pasal pa i ukna nuai-ah om ding ci a, a kamciam pen pasal khat in numei pen limtaka makaih ding cihna hi ve. A gentehna, ya, Pu Khual bang pen a nasepna a boss te in, bangci ya, power pia, manager, nangman hih sunga teng na control in ci a, aana manager pia in ah. A Pu Khual in a nasepna ah, a tua a naseppihte pen, a bangci a ut utna khawng vang na va tawng se lo, la va makaih se lo, thu la va hilh se kei leh, a boss pa in Pu Khual tungah, "Nang kong kamciam tavuan zong zo lo," ci a, nasep khawng khawlsak thei mai ve. Ka gen nopna, Pasian in pasalte numei lutang hihna le numei khat kiangah pasal ukna nuai-ah om ding a cih pen na zi limtaka kem in, na zi limtaka pantah in. Amah pen nang i pattah ding, nang i kep ding, nang i don ding, nang i hehpih ding kisam hi a cihna hi mawk ahi ve. Tua pen ei pasalte limtaka i phawk ding maw. Numei zong pasal khat in hong it mahmah, hong ngai mahmah ahih leh, numei zong na lawmpa in hong it mahmah, hong ngai mahmah in, bang ci a mite beng le pam muhna, beng le pam muhna bang khawngah zi lel zah dong dinga na lawmpa hong kiniamkhiat ahih leh, tua na lawmpa i hong kiniamkhiat pen nang thupitna a la ding in ah, zahtakna a la ding. Na lawmpa pen pahtawi ding. Aw, hih zahtaka innkuan lutang, numei lutang khat hi a, hih zahtaka ahi a tate tungah hong kiniamkhiat, itna hong lak cih lama, a hoih lama la ding ah na lawmpa pen na pahtawi kul hi. Na zahtak kul hi. Mi tampi in hih pen kizangkhial in a lawmpate it mahmah in ah, ngai mahmah in ah, a lawmpate i hehpihna khawng pen kiphasakna la in ah a paikhial numei tampi tak om e. Tua bang pasal hong hehpih pasal na neih khak leh limtaka na pasal lungdamsak in. Hih bang pasal pen i tuah khak ding hamsa mahmah hi. A hang in ah pasalte pen lutang hihna pen pasalte in kiphasakna neihna tua pen sik khan den e. Tua hangah pasalte pen numei khat tungah kiniamkhiat ngam lo. A taktaka pen lutang hihna pen kiniamkhiatna i zat ding, tua leh innkuan sung cidam pan ding maw. Efesa lian 6na sungah a neu 4na i et tak ciangin pa khat i hih leh i tate tungah bangci ding a, i tate i thuak lah ding, i tate hoih lohna hi ta leh, i zi hoih lohna, kampau muhpau phelhnate bangci thangum hat suanga uk lo dingin ah, i Khristian tapidaw hihna tawh kituak a tai ding, thu hilh ding na pantah un cia, Lai Siangtho hong vaikhak maw. Mi tampi i tate, i zite kipantah lo in ah, ahi hangin hong tat khelh tak uh teh, hong sep khelh tak uh teh, hong pau khelh tak uh teh, i khut lum khawng kinga ziauziau mi tampi om maw. Tua dan ding hi lo. Innkuan kimakaih dan pen pasalte i makaihna tawh kalsuan to dingin ah, a kal lakah maw, a kal lakah pasalte makaihna tawh kalsuan ding, pasalte makaih to dingin ah a nung a ma pen pasalte in et kul, don kul maw, nung le ma pen. Gentehna ei makai in ah i nunglam i et nawn kei leh i nunglam ah buaina piang thei. Lam pai in ah i nunglam bekbek i hei leh lah bangci dia guam sung khawng ah kike thei maw. Tua ahih manin ah pasalte makai i hih leh i nung i ma pen limtaka bangci i khuadak ding maw. A cihnopna ah i zi lam zong bangci ding a, i zi lam zong i etsak, i etpih kul maw. Ei pasal lam zong i etpih kul, kuamah deidanna i neih het loh ding cihnopna hi. Mi tampi in pen pasal, numei khat in pasal hong neih khit takteh, tua a pasal neihna, a pasal lamte in a nungsang tawh kisai nawn lo zah donga bangci dia ngaihsun. A taktaka ahih leh bel a pianna a nu a pa tawh a kizopna le a pianpih a u a nau tawh a kizopna bel a bei hi kei in ah, ei i ngeina khat tawh pasal dang khat pasal a nei hi in ah, ei le mah kikhen kikakna nei le a nungsang mah a zuan kik ding hi in ah maw. Ka gen nopna ah, amah pen a pasal, a nu a pa tawh, a u a naute tawh a kizopna pen a bei hi lo ahih tak ciangin ei pasalte i tenpih i zi pen i theihsiam ding, a nungsang lam a nu a pa i itsak ding pen nakpi taka kiphawksak nuam maw. Tua hi in ah i hun a sawt lo ta dia Pu Khual. Ina, hun hawm bangci dia nawh gen luai ina, ka gen masak ding pana pan nawn lo la. Ka deih tengah ang kai ziau e. Tua ngah pawlkhat bel tel haksa ding nei uh a. Ka gen nop teng pen bangci dingah ang kai pan mang ziau, ang hel ngawp mang ziau cih dan khat na. Khat vei nih vei na ngai pha kik leu cin maw. Tel hak pian mah kei tu tung maw. Ina, minute 5 kong gen to lai vat ni na maw. Ina, numei i cih pen i kipuahphat dingin ah i pasalte bangci dia mai i pasalte pen a limlim ah i lungkimsak ding ci hi. Gentehna i pasal i khasiatsak le i pasal i deih loh a i ngamtat khak le pen Pasian in tavuan a piak khat i pasal pen en bangci simmawh bawl kha i hih tak cianga, neu muh kha i hih tak cianga, hai bawl kha i hih mana Pasian pen ei tungah heh ei pi. I pasal pen zu dawn khat ahi phial zonga, a sia mahmah phial zonga, i pasal hi mawk ei teh, i lutang hi mawk ei teh, i zahtakna pen i beisak het loh ding maw? Tua pen numeite na phawk ding uh. Mi pawlkhatte a pasal zu ne sa ne a vak thap mang in ah, a pasal pen bangci dia neu muh cip ci ni. Tua dan ding hi lo, innkuan sung i cih pen maw? Innkuan sung i cih pen dena i gensa mah banga i lutang hihna pen a kikhel thei ngei lo dinga Pasian in lutang hihna pau hong piak maw pasalte. Tua ahih mana na pasalte uh a kicin lohnate hi zong, a hoih lohnate hi zong, neu muhna in zang lo ding in ah, no numeite in huh to ding in ah, panpih to ding in ah, seppih ding. Tua hileh pasalte nuntakna pen tampi tak hong kilamdang ding maw? Tua in ah i tawpna dingin ah, numei i bangci dia i vaipuak pen pasal a huh ding, a panpih ding hi, cih pen numei vaipuak maw, nupa gal ah. Tua khit takteh pasalte in pen zite it ding, zite hehpih ding, zite makaih siam ding, zite tua ngongtatna peuhmah i zat het loh ding, tua pen pasal khat i vaipuak hi leuleu maw? Tua bangah i kalsuan theih leh i nupa gal pen nop cih takah hong nuam ding. Tu nupa gal thu i kigen tak cianga, a numei lam bek i gen tak cianga pasalte bangci dia kiphasak maw? Pasal lam bek i gen tak ciang numeite kiphasak leuleu. A belen a kituak a gen ding hi leng, a belen a kituak theih lohna pen, lutang hihna le lutang hih lohna pen i gen dan hi a belen kibang thei lo ve. Tua hi ciang a tom penpen ah i gen sam mah bang numei khat in na pasal na zahtak ding uh mangngilh kei unla, na pasal na panpih theih ding, na pasal na huh theih banga na huh ding Lai Siangtho in hih thu nam nih hong vaikhak ahih tak cianga maw? Piancilna sungah na pasal na zahtak in, pasal a huh ngiat dinga Pasian numei bawl maw? Thuciam Thak ciangah, Thuciam Thak sungah ahi leh bel, bangcia pasal i ukna nuai-ah om ngiat ding maw? Pasal tungah aana nei a thu nei ding, pasal tungah aana tawh, bangcia a pasal a uk ding pen Timote laikhakna sungah ka phal kei hi. Ci ahih tak cianga numeite pen nakpi taka i kidop ding maw, i lampial khak het loh ding cih pen gen nuam hang ei. Pasalte zong kipuahphat ding in ah, i lutang hihna pen i zatkhial het loh ding, i zatkhial leh i zi i ta ngen thei mahmah ding maw? I zi i tate pen khuangaih huai mahmah cih pen kiphawksak nuam hang. Tua dan ci ni leh. Kei lam pan hong theihsiam bo, tuni pen a hang in ah ka kigin khat pen kong muh tak cianga ahi lo tenga na om na hih cianga ahi lo ka ci a, numei tamzaw na ci a, pasal na om lo na hih cianga maw? Bang ci dia ka kigin loh khat hong gen suk kual mang ziau hi nge. A taktak a ka kigin khat pen bel pasal a ding, pasal kipuahphat ding hi na. Pasal na om vet lo na hih ciang ua,